Sumę logarytmów o jednakowych podstawach możemy zapisać jako jeden logarytm z iloczynu liczb logarytmowanych. Różnicę logarytmów o jednakowych podstawach możemy zapisać jako jeden logarytm o takiej samej podstawie, ale z ilorazu liczb logarytmowanych. W liczniku znajdzie się liczba logarytmowana logarytmu, od którego odejmujemy, a w mianowniku znajdzie się liczba logarytmowa na logarytmu, który odejmujemy.